Prezidente Komisaun Funsaun Públika fó pose ba funsionáriu 73 ne'ebé sei okupa kargu de xefias iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Iha Oekusi, Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Libório Pereira, akompaña husi Mari Alkatiri, fó pose ba funsionáriu na'in-73 ne'ebé sei servisu iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, hodi okupa kargu de xefia. Emposadu sira kompostu husi Inspetór Jerál Rejionál ida, Diretór Rejionais na'in 15, Diretores Adjuntus Rejionais na'in rua, Xefes de Departamentu no Xefes Sesaun na'in 50, Administradór do Hospital de Referénsia Oekusi na'in ida, no Jestór de Postu Administrativu na'in haat. Sira hanesan funsaun públika nia ema ne'ebé sei destaka iha Oekusi. Libório Pereira iha ninia diskursu garantia kapasidade emposadu sira-nian, maibé husu ba sira atu sai imparsiál iha servisu. Mai husi funsionárius públikus ne'ebé politikamente izenta, imparsiais, rekrutadus bazeia ba méritu, iha matenek no badaen no profisionalizmu ne'ebé aas tebes, atu bele serví ba estrutura autoridade administrativa rejiaun Oekusi nian. Katak iha nia servisu loroloron la halis ba partidu polítiku, grupu ka indivíduu ruma. Maibé halo servisu loloos no ho kualidade di'ak. Iha parte seluk, Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi tau konfiansa ba resin-emposadu sira atu hala'o servisu. Ha'u sei iha konfiansa katak bele servisu nafatin ho funsionáriu sira be uluk iha ne'e ona. Tanba ne'e mak ha'u la husu para atu nomeia diretores de departamentu sira-ne'e ho funsionáriu foun. Sasán barak sei muda. Husi ne'e ba oin, ita tenke gasta osan ki'ik liu i halo servisu boot liu. Ha'u atu ko'alia hanesan ne'e tanba tinan hitu ba kotuk, tinan ualu ba kotuk ne'e, ita-nia teoria, ita-nia prátika oin seluk. Gasta osan barak liu i halo servisu uitoan liu. Funsionáriu sira ne'ebé simu ona pose, ne'ebé sei okupa kargu xefia, sei hala'o sira-nia knaar durante tinan rua. Jornalista Delfim de Oliveira, ho imajen Mário Fátima.